Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт ыытааччы мин Сардаана Худогизова. Бүгүҥҥү биэрибит Мирнэй куоратыттан тахсар. Ол курдук биһиги элбэх оҕолоох ийэҕэ, ураты дьарыктаах Мирнэй олохтооҕор Мира Поднебесоваҕа ыалдьыттыы кэллибит. Үтүө сарданан Мира. Үтүө сарданан. Бу күндү көрөөччүлэр эһиги көрөргүт курдук футболкаларын ыйанан тураллар бу мээнэҕэ буолбатах Мира футболкалары сахалыы тыыннаан таһаарар ураты дьарыктаах Мира бу дьарыгын туһунан кыратык көрөөччүлэргэ бастатан туран билиһиннэрэ түһүөххэ хайдах оҥорон таһаараҕыный Көрөргө курдук бу мин сахалыы тыыннаах футболкаларым тураллар. Бу готовай футболкаҕа бэйэм аппликация оҥороммун киэргэтэн биэрэбин. Ону омуктуу тылынан кастомизация диэн буолар да, киэргэтэн биэрээһин. Бу маннык футболкалары мин биир сылынар өттүгэр апрельга республика күнүгэр бастакытын тикпитим. Оҕолорбор манна хахалы, миннэйгэ бастакы хахалы фестиваль буолбутугар туох эрэ хахалыы тигиэхпин наада диэммин, дьиэбэр туох баарыттан тигэн биэрбитим оҕолорбор. Уопсайынан мин эргэ һээкэйдэри хаҥатыыннаан биэрэбин наһаа сөбүлүүбүн. Ону холобур оннук именно оннук идеялаах этэ. Ол баар футболкаларын халыытыыннаан ол киэргэтэн биэрэбин диэмин оннук оҥорбутум. Уонна оннук хайдах оҥорбуппун бэйэм социальнай ситиммэр угаммын укпуппар буоллаҕына дьоннор наһаа интэриэһиргээбиттэрэ уонна уже кыралаан хакас киирэн барбыта. Сэҥээрэн буллаадибат да наһаа үчүгдүк көстөр холобур олох сахалыы. Манна туох материаллар туттуллалларый, тугунан Холор футболка бээтин материалы хлопок ди кулирка трикотажный уонна хоннук же материалы туттаммын. Бу оннук же материал туттаммын маннык аппликация оҥоробун уонна ручной вышивка эбэн биэрэбин сөп. Бу материаллар бу холор билигин хакас кэтигэр буоламмын атыылаһабын. А так буоллаҕына бээтин идеята буоллаҕына били дьиэбэр туох баарынан диэн диэбитим дии. Ол иһин туох баарынан диэн били эргэ футболкаларынан туохтарын оннук оҕо таҥаһынаан иинтигэх хөп диэн идеялаах дигинэ. Отон оҕолоргун, тиэтэ оҕолооххун дии, мин билэрбинэн аһаа оҕолоргун эмиэ маннык дьаахалыы тыннаах футболкалары тигэн оҥорон таһааран кэтэрдэриҥ буолуо да? Отол фестивальга диэн тикпитим. А так оҕолор бар постоянно эми таҥас тигэбин. Бэйэм били эргэрбит таҥастарбын, эргэрбит буолдук уже кэппэт таҥастарбын били хаҥардаммын оҕолор бар оннук тигэбин. Оннук тигэрбин ордоробун. Кыра эрдэхпиттэн холобур иистэнэбин. Оскуола аһыдьаммын бэйэбэр тиктэр этим. Эмиэ били дьонум уже кэппэт таҥастарын ыламмын били хаҥырдаммын бэйэбэр модный таҥас тиктэр этим һэ. Онтон Оскуола эрдэхтэн диэтин. Онтон хаҕаламмыта буолум мин били он ордорор тугум. Бу айар дьоҕуруҥ эйиэхэ кимтэн тиксибитэ буолуой диигиний? Мин мамам бэт эмиэ истэнньэҥ самоучка. Үйэм тухары маам истэнэрин көрөн улааттаҕым дии. Ол иһин эмиэ били кинини көрөммүн эмиэ бэйэм эмиэ били бэйэбин өйдөөхпүттэн истэнэбин диэбит курдук. Чэ, онно көрөөччүлэрбитигэр бу футболка хайдах тахсарын көрдөрөбүт да? Бу буоллаана бастаан готовая футболка надо биһиэхэ да готовый футболкаҕа уже маннык аппликация тигэммин киэргэтэбин һэ. Бу аппликация оҥорорбор бастаан эскиз оҥоробун кумааҕыга. Онтон ол эскизтэн уже билбэт эмиэ шаблон курдук буолан тахсар. Ол иһин шаблон кумааҕыга тус-туспа түһэртэлээн баран потом уже бу кулирка таҥаска трикотажка түһэрэммин бэйэбээтигэр холбооммун аппликация курдук тигэн таһаарабын. Оччоҕуна атын-атын материалы туттаҕын да? Аха, били били трикотаж таҥастары туттабын диэбит курдук һэп. Тоҕо диэтэхэ трикотаж буоллаана били туохтан хаалбат. Кытыыта бытырыстаммат били. Били аха сыыйыллыбат обработкалыҥын хатаабаккын холобур. Онно бу холобура уруһуйдаан уруһуйтан саҕаланара буолуо дии уруһуйдар, ойуулар барыта тус-туспа суолталаахтар эр киһиэхэ, дьахтарга диэн да? Мин ханыахпар уопсайынан творческай киһи эмиһин биир исследователь дии саныыбын һэ бэйэтэ буоллаҕына иһин биир чинчийэр туох хайдах туох суолталааҕын им бартын билиэхтээх дии саныыбын. Ол иһин мин эмиэ бастаан бартын үөрэтэбин, көрөбүн, элбэх ааҕабын. Ол кэнниттэн эмиэ били оҥорон таһаарабын диэбин. Оннук була хас биирдии ойуу, хас биирдии оһуор тус-туһунан суолталаах диэбит. Оны иин учуоттаан барытын аха. Аха, бу футболкаттан саҕалаатыбыт, материалбытын, ойуубутун Түһэрдибит, онтон уже били массыынанан тигэбин уонна илии вышивкатынан киэргэтэн биэрэбин. Хантан кэлэрий бу холобура бу маннык оҥоһуллан тахсыаҕа диэн? Дьон бэйэтэ индивидуальный хакаас биэрэр һэ. Арыт бэйэм токкуйдаан таһаарабын. Арыт буоллааны дьон бэйэтэ индивидуальный хакаас тиктэрэр. Холобур буоллааны биир кыыс хакастаабыт эһэ. Подругатыгар диэн, ол подругата буоллааны улахан баай мечталаах бэйэтэ. Кииттары океаҥҥа устуон баҕарар. Вживую кииттары көрүөн баҕарар бу дии, ол иһин аны чуо ыстанан иһэр киит оҥорбутум. Уонна кыыс аттыгар кыыс олорор гынаммын иһэр. Уонна маннык хахалыы хуруктаах. Уонна уопсайынан хакаастаатахтарына даҕаны эбэһээт хахалыы элемент киллэрэн биэрэбин бэйэм. Туох хайдах көрүүлээхпин эмиэ бэйэм киллэрэбин. Бэлэм уруһуйу буолбакка холобура көннөрү хакастааччы бэйэтин баҕатын этэр. Баҕатын этэр эбэтэр буоллаҕына били референсы диэн били готовай ойуулары хаһа да ыытар. Ону бу маны көрөҥҥүн бэйэҥ хайдах көрөргүнэн оҥорон биэр диэн ыыталлар. Онно биир футболканы холобура төһө оҥороҕун? Где-то үс түөтин күн оҥоробун холобур. Индивидуальный хакас буоллаҕына. А так уже бэлэм эскизтаах им буолла биир икки күн тиийэхпинэ. Бу билигин бу биһиги кэлиибитигэр бэлэм футболкалар бааллар диэбит да бэлэм футболкалар тигиллибит футболкалар биир киһи разы үс футболка хакастаабыта хиэннэригэр Хакас хантан кэлэрий? Холору Мирнэй олохтооҕо диэтэххэ Мирнэйгэ арыы хаха ыйах буолаа дии. Мииннэгэ даҕан хак элбэх. Мииннэгэ олорон быһыытынан мииннэйтэн элбэх хакас киирэр. А так соседний районтан Унтартан эмиэ элбэх хакас киирэр. Уонна иһин биир социальный хитиминэн көрөннөр дьоннор эмиэ атын улуустартан хакастыыллар. Ону уже били почтанан ыытабын. Көрөөччүлэрбэр тигэр көрдөрөбүт да хайдах хаҕалыыгыный? Так, манна аһыаххайын. Манна киирэн олоруом. Бэлэмнээтим. Бу тугунан туттабыный диэн һэ. Бу буоллаана мин боростой канцелярскай маҕаһыын хээкэйдэринэн туттабын һэ. Бу буоллаана пиши стирай диэн ручка. Маны үтүктээтэххинэ при термообработке хүтэн хаалар һэ. Ол иһин манныгынан наһаа удобнай туттарга уонна бу хара таҥаска холобур көстүбэт мантым. Ол иһин бело маҥан гелевый ручканан туттабын. Холобур бу маннык тигэллэригэр дьоннор маннык туттуллар де иҥнэнэн туттараллар ди маннык. Оннук туттарбат курдук мин секреттаахпын хэп биир. Бу канцелярскай клей карандаһынан туттабын. Бу буоллаҕына временная фиксация курдук туттар һэ. Аны при стирке эми хүтэн хаалар. Ол иһин лайфхак. Сүбэ курдук аха. Буоллаҕына мин билигин бу чороон аппликация оҥорору көрдөрүөм дии. Бу эрдэ маннык кусочек кырыйбытым. Маннык уруһуй баар бэлэмниги. Бэлэ эскиһим да бу маннык оҥорбутум. Уонна бу шаблон курдук буолан таххар һэп Оны кытыытынан бу терморучкабынан уруһуйдуубун. Аха, мин уже илим тухпа. Үрүйэх. Бу уже туоҕун оҥордум. Шаблонунан уонна бу кыра удобный диэн канцелярскай туонун туттам кыптыынан ытыы баҕайы буолар били кыра буолан удобный кырыйарга ровно уруһуйдаабыт хэрбинэн кырыйан ылабын билигин бу туох ойууну түһэрээригин планнаатыгын Бу маннык биири даҕаны просто маннык тиийиэххэ сөп. Да, футболкаҕа уже чуобаатык көстөр буо дии. Или хаһа да элбэх пааны тигэн баран маннык эмиэ бу күрэхтэр курдук маннык гынан тигиэххэ Кырыйдыбыт. Уонна бэһээт мин основаҕа тигэбин бастаан. Бу маҥан бу маҥан кулирка миэхэ хаамай били барар таҥас диэн били основам буолар бу маҥан кулирка. Ол иһин маннык элбэх барар маҥан кулирка. Бу холобур билин уже ман ылабын уонна бу основа бар кэлэйдээн кэбиһэбин. Ой, элбэх баай баран хаалла. Туттарабыт. Холобура, истэнньэҥ буолаан диэн. Истэнньэҥҥин уонна холобур көннөрү таҥас тигиэххин сөп этэ хакааһынан да тоҕо маннык чуолаан футболкаҕа ойуу түһэрээһинин таллыгыный бу хайысханы? Ото истэнньэҥнэр Опсен хакаска тигэр ону былааным хуоҕа төһө. Ону били дьон хакааха киирдэҕэ дьолиһин ону алқаска кэлэҕэ хаалбытым диэххэ өпө. А так ону хакас курут тигэр этим. Наһаа үлэлээҕин дьон дьон маннык хакааһынан тигэр холобур. Оны закройщигин үөрэҕим хоох буолар дьон размер араас араас иҥин бу. Ону миэхэ оннук сложно холобур оннук тигэр. Ол иһин уже били готовай футболкаҕа миэхэ удобно диэн. Эн холобура оҕор дэххиттэн көрөр көрөр болаан дии ийэҥ тигэрин аһаа оннук хөбүлүүр дьарык оҥостубут хайысхан буллаа дии анал үөрэҕэ оһуохта анал үөрэҕим оһуоҕаһаа бэйэм туох уон хэттэ сыл музей үлэлээбитим онтон кыргыттарбын төрөөн бараммын туох биир кыыһым туох УВЗ-лаах ол иһин били уурайарга санаммытым уонна бу испэр түһүннүм диэххэ сөп. Ити игирэлэрин кыралар да, кыраларыҥ? Аха, игирэлэрим буоллааны. Биир это десакка хаҥа сылдьан үөрэнэ сатыыбыт. Дьиэ кэргэниҥ туһунан кэпсии түһэҕин? Бэйэм буола түөрт оҕолоох ийэбин, кэргэннээхпин. Кэргэним Алросаҕа үлэлиир. Бэйэбит буоллааны Хунтаар улууттан төрүттээхпит. Уонна манна билсиһэммит ыал буолбуппут. Ол аата бу билигин холобура бу дьарыгын эн декретнэй отпускаҕа олордоххуна халамта да? Оннук диэххэ сөп-сөп. Һэм биир били декретный отпускаҕа олороҥҥун биир кэм одно и то же рутина съедает диэбит курдук ол иһин хайда эрэ бэйэбин дьарыгыр курдук иһин биир творчествобын хос били өргүппүтүм. Ол иннинэ буоллаҕына бэйэм өр сылларга манна Алроса музейыгар үлэлээбитим. Историко-производственный музей акционерная компания Алроса диэн. Бу алмаас былыр биоһону сылларга геологтар кэлэ сылдьыбыт история кэлэ сылдьан алмааһы көрдөөбүт историялара хайдах кинилэр туохтара диэххэ үһү хайдах месторождениелары булбуттарын туһунан игин ити история эмиэ наһаа интэриэһинэй холобура. Чына кэргэн кынтанна билистэҕин дии. Кэргэн мин кыттабын да миирнэй куоракка билсиспиппит. Уонна мин уже ол хаҕаны музей көрө сылдьыбытым. Кини валлаана хаҥа манна мииннэйгэ хирин уларытан кэлэн хаҥа үлэлии сатыы сылдьар этэ. Онно билсиһэммит ыал буолбуппут. Билиин эмиэ Алроса үлэлиир кини. Иккиэн хунтаардаргыт уонна миирнэйгэ көрсөҥҥүт, билсэҥҥит ыал буоллугут. Иккиэн хунтаар улуһуттан уонна төрдүбүт иккиэн төрдүбүт иккиэн тойбохойдор уонна эһээлэрбит почти соседты олорбуттар диэбит курдук. Оннук миннигэ кэлэн билсиспиппит. Сүрүн күүһүҥ, өйөбүлүҥ, ото биллэн турар дьиэ кэргэниҥ буолуола. Кэргэним уонна улахан оҕолорум наһаа көмөлөһөллөр. Оҥоһукпут маннык буолла, билигин буоллаана массыыҥканнан маннык кытыытынан үрдэбин. Ону уруһуйдаабыт сирдэрбинэн эмиэ тигиэхпин наада. Бу маннык курдук. Судургу баайдык, баайдык оҥоһуллар. Бу швейная машинкаҕа тигиллэр һэ. Тиген көрдөрөптө. Чара массыынкабын ылыам оччоҕуна. Бу буоллаҕына уже заготовканы көрө туруоххутун сөп. Бу буоллаҕына уже били массыынанан кырыыта үрдүллүбүт. Бу илииннэн вышивкаламмыт. Бу изнанката маннык буолар холобур. Бу буоллаҕына уже били футболка килейдэнэн баран тигиллэр эрэ хаалбыт. Маннык кыракый кыракый остуолтан, кып-кыракый иһиртэн дии наһаа үчүгэй оҥоһуктар тигиллэн, айыллан, тутуллан тахсаллар. Борстой бытовой машинка. Вайба бар мамам бэлэхтээбитэ. Уже ыныргар меха палата. Уонна бу боростой бытовой машинканан бу настройка настройкалыыбын бу специальный была джерси иголка сылдьар. Бу трикотажка бассарда. Уонна бу эми натяжениетин эми бартын настройкалыыбын. 2 миллиметра отступтааммынан бытаан баҕайытык аккуратно буоларын курдук тигэн барабын кытыытынан. Манна өҥ дьүөрэлэһиитэ дии, ойуутун эмиэ таба талыы диэн эмиэ баар буоллаа дии. Манна ол иһин били элбэх кулиркаҕа хастаммыта. Били үксүн природнайын били өҥнөр туттуллаллар. От күөх, маннык бу уох туох горчичнай, коричневай, зеленый өҥнөр үксүн бараллар. Ыксаабакка местами бу туоҕун маховигын туттаммын тигэбин. Элбэх оҕолоох ийэ ханнык кэмҥэ иистэнэрий? Ханнык кэмҥэ маннык сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанарый? Урут буоллаана туохтуур этим. Это, конечно, түүннэри бол это бол эдэр Билим буоллаана били уже түүннэри кыайан истэммэппин дии здоровье не позволяет дии. Били хайда эрэ быыс булан иһин биир тигэбин. Оҕолорум утуйбуттарын кэннэ диэн буота. Блин, өссө били дьыссаакка барбытым буоланнар бириэмэлэн курдукпун. Бу буоллаана били уже били чорооммут оһуорун таһаарабын. Бу хаптарым буоллаана манныккынан хаалларан иһэбин һэ. Онтон кэлин тиийэн бүтэн бараммын кэнниэр таһаараммын кистээн биэрэбин бу туохтарын, хаптарын. Бу массыынанан үлэтэ бүттэ уже. Аха. Уже массыынанан үлэтэ бүттэ. Билигин буоллаа бу хаптарын кэннигэр кистээн бараммын тардан ылабын маннык. Уонна узелок оҥортоон баран лишний хаптарын кырыйан кэбиһэбин. Барыта били аккуратнай буоларын курдук. Барыта биир үүт-үкчү диэн тахсар да оннук оҥоһук? Ото биир шаблонунан да оҥоһуллубут буоллаҕына, һин биир холобур атын таҥас иһин уже тут атын өҥдьүөрэлэһиитэ иҥин буолла уже отой атын ойуу буолан таххар. Холобур бу кыргыттарым эмиэ атын таҥаска холобур атын футболка ото холобур основатын футболкалара атын атын өҥнөөх буолар буо дии ол иһин биир эмиэ уратылардаах буолар хайдах эрэ иһин биир. Оны илии үлэтэ хатыламмаппа. Барда. Биир баҕарбытыҥ да иһин атын-атын буолан таххар. Отон аан-аан бастакы тигэн таһаарбыт күн өйдүүгүн? Тыа диэн бу шаблонунан тигиллибитэ. Бу кыргыттар бастаһаан бастакы футболка. Онно бу билигин даҕаны ити шаблонунан хакастыыллар. Уонна бу били косоплетка хаамай били тренд буола сылдьыбыт кэмигэр эмиэ бу косоплеткалаах кыргыттары нааһа хакастыыллар билигин даҕаны. Бу тигиллэн бүттэ дии. Туохтаатын барытын. Билигин буоллаҕына илииннэн буолла уже манна ручной вышивка оҥоробун. Онтон билин машинка кэнниттэн илии тигии таһаҕаланар да? Вышивка таһаҕаланар. Холобур. Бэлэм маҥан хаппыйдар эбит как раз. Бэйэм буоллаҕына манна эмиэ маннык кыргыттар үөрэтэбин онлайн мастер-класстаахпын. Иһин биир аан бастаан оҥорбутун хаамай күндү курдук буолар буолуо дии саныыбын. Бу маннык ойууну аан бастаан түһэрбитим ээ. Һытты-һытты диэн вышивкалаах. Бу эмиэ бу, бу именно бу манан мастер-класс оҥорон онлайн оҥорон таһаарбытым ээ. Бу манан кыргыттар үөрэнэннэр тигэллэр. Уонна хаамай хакаастаммыт футболкам диэн косоплеткалаах кыыс хаамай элбэхтэ тикпитим чэ уонтан таххан тикпитим бол Дьон сөбүлээн хакастаабыт буолар. Уонна дьон хаамай хэргээбиттэрэ диэн эр киһиэхэ хотой тикпитим. Ону хаста да хакастаабыттар эмиэ элбэхтэ. Чорооммут ойуута илиинэн быысабайа. Бу елочка диэн вышивканы тиктим. Билигин маллаана бу французская французский узелок диэн бу иголка бар үстэриэбин. Онно манныккынан таһаарабын оччоҕуна чуобаай маннык узелок буолан таххар. Бэйэтэ оҕуруо курдук буолан тахсар эбит. Буолан таххар Манна иис эрэ буолбатах, манна араас көрүҥ дии илиинэн оҥоһук. Бу основное буоллаҕына аппликация буолар һэ. Онно атын техникалара эмиэ туттабын холобур бу илии вышивката, баайыы да элеменнары туттабын, термоаппликат термотрансферный рисуноктары кытта туттабын дьэ. Бисер эмиэ бэбиин бу оҕуруо киллэрэн биэрэбин. Оннук били интэриэһинэй оригинальный буоларын курдук. Отон өссө хан бу иистэн ураты өссө ханнык илиинэн оҥоһукка ханныгынан дьарыктана сылдьыбыккыный? Ой, ынырык элбэҕинэн дьарыктана сылдьыбытым ээ. Кыра оскуола сылдьан чэ били хаамай боростуойдар хайыһыйдьыбытым буолуо чэ били бисер доступнайдарынан билигин буоллаан били интэриэһи көрбүт техникаларбын эбэһээт туттаатыбын. Холобур, бу футболкалар бары эмиэ билигин билигин футболкалар тигэр буоламмын онно экспериментируйдуубун. Били билигин эмиэ наһаа туох дии били актуальный буолла дии били тугунан уруһуйдууллар. Отбеливателинэн эмиэ футболка уруһуйдууллар дии. Онну эмиэ боруобалаан көрбүтүм. Роспись эмиэ түһэрэбин холобур бу аппликацияны кытта тэҥҥэ. Онно оҕолордоох буоламмын чэ оонньуур тигэбин бу биир били үксүн оонньуур тигэбин. Бумажный инженерияҕа кытта үөрэммитим. Оҕо кыргыттарым кырардахтарына эмиэ түүннэри московскай временнэн үөрэммитим. Ол иһин мечталаахпын бэйэм кинигэ детскай кинигэ таһаарыахпын баарабын ону оннук объемнай кинигэ оҥоруубутугар үөрэммитим икки ыйы быһа. Ону хаһан эмит онтукабын баар олоххо киллэриэм. Олоххо хайаан да киллэриэҥ дии саныыбын. Ото талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэни олох өссө даҕаны били бигэргэтэҕин дии. Ханнык баар хайысхаҕа, ханнык баар техниканы туһанаҕын, ол онно таһаарлаахтык оҥорон таһаараҕын да? Аха, туоҕу. Хаҥа киириини бартын диин билип туох туһатыыбын чэ. Билэн көрөн боруобалаан көрдөхпүнэ эрэ уоскуйабын диэбит курдук аһа. Почти бүттэ мантыкабыт, вышивкатын бүтэрдим. Билигин былааманы кытыытынан кырыйан бараммыт уже готовая аппликат били нашивка курдук буолан таххар бу мантыкабыт. Бу 3-4 миллиметра курдук кытыынна маннык кырыйан кэбиһэбин. Антон уже били готовая нашивка курдук буолан таххар. Мантыкабытын баллаана футболкабытыгар тигэн бараммыт эбэһээт термообработка оҥоробут бу били ручкабыт хуолайын үтэрин курдук. Термообработка диэн ол ата? То били ити үтүгүнэн паардаах үтүгүнэн үтүктээн биэрэбит. Онтон футболкаҕа тигэргэ тигиллэргэ бэлэм буолар да? Уже футболка тигиллэргэ бэлэм. Холобур бу готовый футболка сытар. Манна тутан көрөм дии. Бу готовый футболка. Манна тиктим да уже кухакалытыннах буоларым таккар буону. Ортотун буларбар футболкабын бэбэр тутабын манны. Примерно уже маннык. Уже ручкабынан бэлэтэн кэбиһэбин маннык. Ой. Уонна маннык ортотун маннык булабын. Простойдук ууран бараммын. Бэлиэтиибин. Ортотун булабыт. Так, аппликация ханна түһэн хаалла? Бу уже ортотун буллубут. Манна билин аппликациябытын маннык клейтан кэбиһэбит. Олох атын көстүүлэннэ батта. Блин, маны эмиэ массыынканан үрдүнэн баарыҥа курдук тигэн кэбиһэбит, оччоҕуна уже готовая футболка будет. Уонна манан туох-туохха сөп. Туох эмит надпись вышивкалыахха сөп бу курдук холобур. Сурук аха хахалыы. Сүрэх тэбэрин тухары диэн. Бартын хаан наһаа үчүгдүк сүрэҕинэн. Бу ураты атын көстүүлэ сахалыы тыыннаах футболка буолан. Таҕыста күндү көрөөччүлэр, бу курдук бэйэтин сөбүлүүр дьарыгын билигин илдьэ сылдьар футболканы арааһынайдаан сахалыы тыыннаан киэргэтэн бэйэтэ ураты тыынныыр Мира Поднебесоваҕа ыалдьыттаатыбыт. Күндү көрөөччүлэр, Эһи бу биэриттэн хайаан даҕаны туох эрэ үтүөнү, туһалааҕы ылбыккыт буолуо диэн эрэнэбит. Көрсөххө диэри.